Арван аьллачун страница дӀаяккхийтина вай, иншааллахӀ, цо шен страница полностью удалить йина, кхин и шуна цхьанна социальный сеть чохь гур а яц. Амма хӀокху тӀаьхьара дӀадаханчу кӀиран чохь, валлахӀи, ворхӀ крупный, уггар крупный боьхалла яржош болу оцу блогерш бу бохучаьрга и страница удалить яйтина вай. АллахӀ Дала хӀокху кхиамашкахь совдогӀийла вай. ТӀаккха оцу Нохчийчохь долу зудаберашка юха тӀаккха кхайкхам бу, шайн страницаш дӀадаьхна, шайна тӀекхаьччу хенахь юха видео удалить е бохуш хьийзаво аша, шу хӀоранна тӀекхочур ву шуна, аша со заблокировать варха, шу дӀадоьрзуш хӀума а дац шуна, нах болх беш бу шуна, вай левый страница ю шуна, правый страница ю шуна, наха информаци хьайоуьйту шуна, хӀара болх дӀаболийчхьана, зудабераш шаьш шайн страницаш хьакхуьйту, валлахӀи, шайна тӀекхачале аьлла, шайн страницаш дӀа ма яхана шаьш бохуш. Цундела юха а довла, хӀара видео АллахӀ дуьхьа яржа а е, массаьрга а хӀара кхайкхам дӀакхачийта. ХӀоранна тӀекхочур ду шуна, хӀора саца а йийр ю шуна, иншааллахӀ. Иштта хьал ду шуна кхузахь. Зудабераш мел чӀогӀа яздо хаьа шуна, АллахӀ реза хуьлда и боьхалла сацор бохуш. КӀентарш хӀета а вета а поддержка еш ю.